Guten Morgen, Schatz. Guten Morgen. Du sühst ja gor nich mehr ut as Karl Dall. Du hest ja heck keen Glubschoog mehr. Nee, de Glöckner is vannacht so uttrocken. Wo hest dat denn so gau maakt? Propolis. Heff ik van Matthias Bergmann, is en natürliche Antibiotikum. Ah, dat maakt Immen, wa? Ja, genau. Ja, also dat is en Nevenprodukt van Immen. Ja, richtig. Dat is ja hunnertprozentig. Ja, dat hett mi richtig goot holpen. Ja. Du, ik mutt di noch wat beichten. Ja? Ik hebb dien Tannenböstel bruukt. Mien Tannenböstel? Ja, vanmörgen. Ik hebb mien, de hebb ik nich funnen. Ik glööv, de hebb ik to Huus vergeten. All goot, Schatz, dat düst du. Echt? Ja. Ik harr d'r nu ja mit rekent, dat ik Kopp ofkrieg. Nee, ik smiet de sowieso foort weg. Worüm smittst du dien Tannenböstel weg, wenn ik de bruukt hebb? Also so slimm, also knutschen deist mi ok, oder? Ja, aver mit de Tannenböstel hebb ik güstern Avend Klo putzt. Boah, dien Eernst?